Cześć kochani, dzisiaj myślę, że przyjemny filmik odnośnie tego, co dostałem ostatnio w paczce od NYX. A były to przede wszystkim podkłady Can't Stop, Won't Stop. Zdążyłem je już przetestować w kilku sytuacjach. I dzisiaj właśnie podzielę się z Wami swoimi doświadczeniami i tym, jak ten podkład trzymał się na mojej skórze. I rozpocznę oczywiście od tego, żeby Wam pokazać, co w ogóle w tej paczce było. Paczka pokaźna, płaska, ale pokaźna. Znaczy widziałem chyba kogoś z Insta Stories i tak dalej, że niestety, ale powylatywały właśnie próbki. A niestety one są niepodpisane i ciężko je później dopasować. Na całe szczęście kurier chyba nie szalał z moją paczką, ponieważ próbki się nie ruszyły. Ruszyły się tylko fiolki z podkładem, ale one są podpisane, tak samo korektory, więc problemu nie było. To pędzel. Ile w ogóle jest tych kolorów? Pokaźna liczba jest 45 odcieni. Niektórych kartony zabijają, mnie dzisiaj akurat uratuje, ponieważ jeszcze przez chwilę zasłonię, bo już założyłem soczewki, a jestem po 11-dniowym maratonie golenia się, malowania dzień pod rząd. Dostanę jakiś projekt, jakiś show i tak dalej. Dlatego pokażę Wam jeszcze dzisiaj na tej zmęczonej skórze właśnie, jak te podkłady w ogóle się aplikują. Zacznę od bazy. Baza Can't Stop, Won't Stop, czyli tak samo nazwana jak i podkład. I spotkałem się już z takimi zdaniami, że ta baza strasznie reaguje z podkładem i wręcz robi się takie ciasto. Ja powiem Wam szczerze, że nie używam baz, gdy jestem już po goleniu i mam się zacząć malować, tylko od razu nakładam pielęgnację i na to podkład. Spróbuję dzisiaj nałożyć chociaż na połowę twarzy, ponieważ sobie zrobię test. I zobaczymy, czy rzeczywiście robi taką masakrę, jak to niektórzy mówią. Aplikuję ją na połowę twarzy, żeby nie było. Niewiele. Mój nos przeżywa zrzucanie łuski. Zaczął dzisiaj się pięknie łuszczyć. Zanim zacznę aplikować korektor czy już podkład, to teraz pytanie. Gąbka czy pędzel? Jeżeli o mnie chodzi, to ja osobiście wolę gąbeczkę, ponieważ zawsze się boję, że pędzel zostawi smugi, ale dzisiaj spróbuję jedno i drugie. Sama gąbka ma bardzo dziwny kształt, jeszcze takiego nie widziałem, ponieważ ma dużo takich krawędzi. W ulotce napisane jest, że ma to ułatwić aplikację korektora i blendowanie samego konturingu. Ponieważ jeżeli chodzi o właśnie korektory, mam tutaj 3 odcienie. Najjaśniejszy, taki pośredni, wpadający w żółć i brązowy właśnie do nadania konturu. Pędzel w kształcie, jak ja to mówię, takiego kopytka, ponieważ jest ścięty. Ma milusie włosie, więc mam nadzieję, że nie będzie zostawiać smug. Czuję, że baza delikatnie ściągnęła już skórę, więc chyba pora po prostu wybrać kolor podkładu, korektora i zacząć się paciać. Ja dodam do niego trochę jaśniejszego, ponieważ no jest troszeczkę ciemny. No i tak, zobaczymy, jak tym pędzlem sobie wjadę pod oko. Mam wrażenie, że po tej bazie wręcz ten korektor się trochę tempo zachowuje. No. Co to? Chwila prawdy z tą bazą. No to tu przy nosie mi się zrobiło, to się totalnie mi nie podoba. Ale to też jest wina tego, że po prostu mam coś właśnie miałem tam robione, ale to ok. Jeżeli chodzi o sam podkład, krycie można stopniować, więc to jest na pewno fajne i tak mi się udało to zrobić właśnie przy tych makijażach wyjściowych.
bo wtedy jednak zależy mi naprawdę na takim mocnym kryciu. Szczerze powiedziawszy, na co dzień tak bym nie wyszedł, bo na co dzień praktycznie nie używam makijażu oprócz korektora pod oczy i ewentualnie pudru. Więc wezmę teraz gąbeczkę i tę stronę, gdzie nie było bazy. O wiele bardziej przekonuje mnie lewa strona, czyli bez bazy i zaaplikowana jednak mimo wszystko gąbeczką. Ale jak kto lubi. Zastanawiam się jeszcze, czy spróbować wykonturować się odrobinę właśnie tym najciemniejszym korektorem. Powiem wam szczerze, że na co dzień to w ogóle, jak już nałożę tylko korektor pod oczy i puder, to jest tyle. Nie robię żadnego konturingu, a jak znowu robię konturing na scenę, to on jest taki, że no jest mocny. Ale okej, w sumie trzeba spróbować. Co by tu sobie konturować? Boję się. Krzywo, już nie powiem, że krzywo. Krzywo. Spróbuję to wyblendować gąbką. Nie no, przesadziłem. Padaka niestety, o. Nie, no co to co to jest? Wszystko ściągnę. Kolor już kolorem, ale przede wszystkim tutaj w ogóle to się jakoś rozprowadza, ale to jest właśnie ta strona bez bazy. On szybko zastyga, więc... No powiem wam szczerze, że przy tych testach no akurat nie konturowałem się w ogóle korektorami, ani nie rozświetlałem nic korektorami i może po prostu tego nie umiem robić na sobie. Przejdźmy do pudru. Puder również pod tą samą nazwą. Puder banana. Zrobiłem sobie nim baking raz. To myślałem, że padnę, bo on jest naprawdę żółty. Oczywiście później ta żółć schodzi i strzepuje się resztę, ale i tak moja twarz była w miarę taka, no, żółtawa, więc myślę, że do bakingu trzeba z nim ostrożnie, ale tak, żeby przypruszyć całość, to ja myślę, że spokojnie da sobie radę. I zobaczymy, na której stronie on będzie wyglądał lepiej. No ewidentnie ta strona wygrywa bez bazy. Jednak coś musi być w tym, że właśnie coś z tą bazą się dzieje i ludzie mówią, że nie. Spójrzcie zbliżenie. Bez bazy. Z bazą. Gąbeczka. Pędzel. Słuchajcie, zanim minie te parę godzin, ja sobie jeszcze coś innego porobię, żeby sprawdzić, jak to będzie w ogóle na twarzy wyglądało, to wezmę sobie przypadkowe 3 kolory z palety tych wszystkich, ponieważ nie będę wam robił swatchy, bo jakoś tak, w sumie tego nigdy nie robiłem, może pora zacząć. Pokażę wam najjaśniejszy odcień tego podkładu na swojej ręce. I tak się zastanawiam, czy one by też nie były fajne właśnie do konturowania na mokro. Bo w sumie z tymi najciemniejszymi próbkami co ja zrobię? Odcień, który mnie najbardziej zastanawia, czyli najciemniejszy z całej palety. To jest dopiero czekolada. No powiem wam, że nawet ja takim odcieniem się nie konturuję. Teraz możecie się śmiać, że nie umiem robić swatchy. Naprawdę nigdy tego nie robiłem. Jeżeli chodzi o podkład, to naprawdę już na ten moment go wam polecam, bo testowałem go wcześniej. Jeżeli chodzi o bazę, zaraz sprawdzimy. Jeżeli chodzi o korektory, pod oczy jak najbardziej. Jeżeli chodzi o to konturowanie, to albo szybko pracujemy, żeby ten najciemniejszy nie zastygł, albo będziemy się bujać z jakimiś właśnie ciemnymi plamami, kreskami, bo tego przynajmniej na tej bazie z podkładem się nie da rozprowadzić. W mojej opinii oczywiście. Może ja czegoś nie umiem robić. Bo oczywiście nie będę was przekonywał do tego, jak macie się malować, bo to wy musicie lubić się malować. I ja mogę wam coś podsunąć, a wy możecie to spróbować albo nie.
Więc wracam za kilka godzin z twarzą i zobaczymy, co na tej twarzy się wydarzy. Ale suchar. Słuchajcie, minęło już parę godzin. No i niestety, ale jeżeli chodzi o tę stronę właśnie z tą bazą, no to ona zbyt dobrze nie wygląda po tych paru godzinach. I tak jak dla mnie to nie ma różnicy, bo i tak rzadko korzystam z tych baz, tak musicie sprawdzić. Po prostu musicie sprawdzić, jak będzie reagowała na waszej skórze. Ale w ogóle wydaje mi się, że prawa strona, czyli ta moja prawa, jest o wiele taka, aż bym to powiedział, ciężka, bardziej ciężka niż ta. Tutaj ten podkład nadal wygląda w miarę świeżo i no właśnie, świeżo. To jest chyba najlepsze określenie, Boże mój głos. A niestety ta strona, ona w ogóle pociemniała jeszcze bardziej. Już pomijam to, że się porobiły tutaj jakieś dziwne plamy. Tutaj w ogóle oduczyłem się totalnie dotykać twarzy, obojętnie czy ona mnie swędzi, czy nie. I uwierzcie mi, że nie dotykałem jej przez te parę godzin ani razu, a wygląda tak, jakby po prostu ktoś mnie jakąś ścierą zdzielił, mokrą. To niestety, ale ta baza tutaj nie pomogła, może tak powiem. No i nie chcę się już więcej mądrować, bo ja zawsze powtarzam, że na każdej skórze może się stać coś innego, więc akurat może komuś podpasować. Z tej strony jestem zadowolony, mimo że ten korektor, który wcześniej aplikowałem, już trochę zasechł i mi zrobił taką rysę, ale już będę wiedział na przyszłość, że one szybko zastygają. Ale tutaj totalnie jakby w ogóle zaaplikowano inny podkład i jaśniejszy podkład. A to jest ten sam odcień. Tak, na tej powiece było trochę korektora, trochę podkładu i tutaj też. Tutaj już się poodkładał. Tutaj nie odłożyło się nic. Także jeżeli chodzi o test, to mam nadzieję, że Wam się podobał, ponieważ to był taki mój pierwszy w sumie filmik na kanale. Często robię testy produktów na Insta Stories, wtedy Wam pokazuję właśnie, jak wyglądam, gdy wychodzę do klubu i jak nad ranem wracam. I uwierzcie mi, że wklepywanie również ma znaczenie, to jak aplikujecie dane produkty. No dobra, słuchajcie, prawie nie widzę na oczy, bo naprawdę to jest już 8 dzień, gdy śpię po naprawdę parę godzin, gole się maluje i moja skóra jest przemęczona, dlatego prawie nie mogę patrzeć w to białe światło moje przepiękne tutaj właśnie, ale wróciłem z klubu po show i taki mały teścik właśnie podkładu. Powiem Wam szczerze, że naprawdę podkładu, korektora i pudru, ponieważ testowałem właśnie nowości, które przesłał NYX i naprawdę, jeżeli chodzi o kolor, to na początku się bałem, że on będzie zbyt żółty, ale po aplikacji jeszcze pudru, po aplikacji konturu, rozświetlenia i tak dalej, to ja myślę, że naprawdę jest fajny i to bardzo. Ale mówię, nie pogadam za długo, bo no i ten test też nie był strasznie długi, ponieważ wróciłem już do domu makijaż w sumie mam na sobie 6 godzin, więc myślę, że jak na klub, na wyjście, to naprawdę bardzo fajnie on wygląda. I przede wszystkim, ja nie wiem jak to powiedzieć, ale jego nie czuć. Jego nie czuć i mogę na przykład dotknąć paluchem i się nic jeszcze nie odbija, ani nic. No może nos się trochę świeci, ale to też przez to, że ja po prostu lubię dać rozświetlenie, więc to rozświetlenie jest na całej twarzy i na nosie też sobie nie żałuję. Także jeżeli chodzi o test, to pierwszy zaliczony. Zrobimy jeszcze jeden, może na przykład na pokazie, który odbędzie się jutro, więc to będzie już mój 9. chyba dzień golenia i malowania, taki pod rząd, więc tak, jest grubo, powiem tyle. Ja się z Wami teraz żegnam. Mam ochotę po prostu zmyć, szczególnie tę stronę twarzy. I co? Widzimy się już niedługo. Kolejny odcinek to akurat będzie odcinek z serii Hello from the Other Queen z wyjątkowym gościem, więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.